Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Junor 26 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Goto haliya kemp 27ottún duwá maiyafuaré 60,000 yaba tablet loiyóre Zadimura elakattún Bangladecór BGB ye gereftar goijjé buli Bangladecór midiya ókkolor mazé uçí aiccé dé hé mutabek zana giyé. Dóra óiye dé é maiyafua dunúar nam óilde uggúar nam Rukiya ar uggúar nam Yasmin. Tará dunuwa boin buli hoiyé dé. Yíano zana giyé. Ehón hotá óilde kemor bútore, góror bútore táke dé héndilla maiyafuaindór átor mazé 60,000 yaba tablet giyé mani yían ekkán Ruáingallái bout boro hótornak hóbor. É yaba tablet uún maiyafuain únor átor mazé keén aiccé, hottú aiccé dé yían boro ekkán sual uçí giyé. Sual yíanor juab tuaitó sailé, ei Nafor doijjar mazé Bangladec Bormar border side elakar mazé but só loi duñra-duñri gorédde, ei Mog bagir yaba tablet ókkol Bangladecor aní dedde manúic inor hát asé. Maiyafuaindór átot yaba tablet fár hoódde hotá yían Ruáingallái bála hóbor noó. Morotfuaindé goitté goitté maiyafuaindór dó gorér, endilla hotá zodi Bangladecór midiya ókkolor mazé uçí aiccé dé hé mutabek elakai maincé abas tulí aiyér. Bangladecór elakai maincóttu ar duniyaittú Ruáingar uore ze ekkán insaniyot ador asé dé yían kiliyar fúrai zaibói. Ei ador iínoré fúrai felaibálla cesta gorédde manúic iín óilde yaba tablet biyari ókkol, ziíne Mog bagittú yaba tablet ókkol aníyore rifujir kemor mazé golai der. Ei mamela iínor mazé Bangladecór elakai kissú manúic ó cámil asé. Lekin duniyaiye elakai maincóre kosurmon nodekíbo, rifujir kemot asé dé Ruáinga ólore kosurmon dekíbo dé. Zeilla niki ehón Malaysiar mazé Ruáingar hálot dorbedor óiye. Ei Bangladecór zobinor mazé ek tura Ruáinga ókkol hoyek bosór tákibollái ejazot loiyé dé. Yíanor mazé yó bót bót aníbollái ei dana biyari ókkole hórkot gorér. Ei Nafor doijjar mazé hone duñra-duñri gorédde, Mog bagittú yaba tablet ókkol hone ané dé yían hár zone zano. Ei yaba tabletor zoriya Ruáingar juan ólor uore hóti foóñser, Bangladecór uore hóti foóñser, Ruáingar namor uore nuksan ór. E dóronor hóraf ham gorédde iínoré rukíbollái hár uggúa Ruáingattú zimma asé. Ei yaba tablet aní dedde manúic iín óilde ziínor nam ageyó bout bar hoó giyé, iín óilde RSO loi bazai asé dé manúic. Yátoba RSOr manúic. Ehón tamam Ruáinga ólottú sinta gorá foribó dé. Uggúa duwá maincór lafálla bóli kule Ruáingar uore hóti foóñser dé yían rukíbollái hár uggúa Ruáingattú zimma asé. Kefor zati ukil Uñctolong hoóde híbaye duniyaittú orura buli hoiyóre kais uggúa fail. Ei frais híbar mazé 1 miliyon dholar bokcíc fail. 1 miliyon dholar héttu 3 lak dholar Malaysiar Marsi hoóde NGO re dan gorí felaiyé. Hé 3 lak dholar ín loiyóre Malaysiat asé dé Ruáingar fuaindóre céba diyé buli hoiyóre hóborot uçí aiccé dé hé mutabek zana giyé. Ukil Uñctolong hoóde híba 2021 salot Covid-19 hoóde híbar mazé biyaram híba hoiyóre aikkabor mazé mori giyói. Íba mori zonor baujudeo íbaye 1 miliyon dholar frais faiyé dé héttu íbar fuain suain de Ruáingallái 3 lak dholar dan goijjé. Ukil Uñctolong hoóde híba Ruáingar bútore uggúa boro elómdar manúic accíl. Ei soledde thaim íbar mazé híbar ettor manúic Ruáingar bútore nái. Íbar nosól óilde Fattorkillar. Zibá Arkanot baccái hókumot accíl dé hén thaimor mazé híbar femili baza accíl. Íba Aikkamor mazé aiyóre bocobac gorí, éçe fonná fori boro uggúa ukil bonníl. Ar íba thaim yíanor mazé bout bar ziyól háiye dé asé. Íba ziyólottú neelonor baade 2012 salot Ruáingar uore zulúm óilde híin duniyaire zanai faronor baade híbar uore oruna buli hoiyóre frais mani uggúa dil dé. E Ruáingar bútore ehón uçódde éçe bútor e Uñctolong hoóde híbar moto elómdar e koumi dorot asé dé héndilla bononsa. Íba moronor baadeo íbaye fail dé frais manittú íbar fuain suain de Ruáingar fáidallái dan goijjé dé uggúa manúic héndilla Ruáingattú ar hár uggúa Ruáingar nosólottú héndilla dil zura foribó. E Ruáinga ól ocáhait fori giyé dé thaim ibár mazé Rohingyattu ezzonollá ar ezzonoré modot goríbollá dil toiyar gorá foribó. U Calaung mori zonor baade yó íbar fuain suainde íbar bokcícottú dan goijjé. Endilla monca, endilla koumi dorot, endilla dil hár uggwá Rohingya